Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, tiliwenda kayto dagiti tattao ket idadanes da kayto. Maidarum kayto kadagiti sinaguga ket maibalod kayto. Gapo kanyak maisaklang kayto kadagiti arari ken agtuturay. Daytanto ti gundaway yo amang ipakaammo iti naimbag adamag. Imula yo iti panunot yo. Diyo pagdanagan no anyan to ti isong batyo. Tasyak tumet laeng ti mangted kada kayo kadagiti balikas ken sirib. Adin to masupyat wenno masungbatan dagiti kabusoryo. Yawat da kayto dagiti naganak kada kayo. Dagiti kakabsat yo. Dagiti kakabagyan yo. Dagiti gagayem yo. Papatayan dan to ti sumagmamano kada kayo. Guraen da kayto dagiti amin at tattao gapo kanyak. Ngem awan to ti uray may salaeng abuok amapukaw iti uloyo. Gapo ti panagibtoryo maisalakan yon to dagiti bagiyo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Ni adamot talungan nakapudno ti bado na. Red Wednesday, kuna natatay, isong agbado tayo ti red. Bado, kunada hang nga lipstick. Datametro pa yo ti apan nyo pinalabaga. Red Wednesday, kuna na dayto maidaton hampay nga ti kolor tayo ka green kumapay ng intentional. Ay daton tayo para kadakwada na labaga. Taapaya, mabigbig dagiti sakripisyo, dagiti martir. De kunada, dati pagsasao nga the blood of the martyrs are the seed of our faith. Kunana dayjay, ti kanodara dagiti martir isuda ti nagbalin nga bukol puunan ti pamati. Ado nga martir nga nagsanto. Ito ila ang Pilipinas niya ti martir tayo nga nagsanto pagtuladan tayo ni San Lorenzo Ruiz. Idi simuro ti misyonero na panji Japan na tiliwda kati kondisyon na agbiag ka no lipatem ti kina Kristyanom tabawal nga ro ti Kristyanismo dijay. Kim bitin da insa jay saka na insaw-saw dati bubon mairareb malmes ibabawim ta kina Kristyanom. Kunaan namat nga pag iso ti sikat nga imbagamot ni naganan ni San Lorenzo Ruiz anya ti kunana no maadda anak laket ti no maadda anak iti rinibribo abiyag ited ko amin ken kuana kunana iso dayay martir gapo ti pamati so nagsantuan na. Kano kitaan tayo, wan ngagpaiso, ti sakripisyo dagiti martir, isuda ti kasla ng patibkermet ti pamati tayo. Laklak amon tayo matlaang. Ti may nga nagpintas nga example ti martir ni Santa Lucia. Nito Santa Lucia. Nabintas nga balasitang ngam hampay gayam nga nabunyagan ngam tarigagaynan. Kaasawaan da, iasawa da iti pagano nga emperor, gaputan na pintas, ngam ti kaya na lipatin na di kina Kristiyano na asawaan ti pagano, kagaputan na pintas ti mata na sinuat da di maanalat takayat, idaton ko laki ni Apo Diyosen ko na natibagi na pinuuran da inikat da di maiso nga mata ti iganan ni Santa Lucia. Insagot na, aging dagito'y martir tayo, isuda ti kasla ng patibker ti pamati tayo. Isuda ti pagtuladan, ta insagot na, uray ti kay bagida nga nadalos, na pinpintas no, daytay maaramat lakit nga maabuso, itid dan di bagida nga nangiwaragawag, kaado dagiti martir tayo. Kada tayo mat, kanya tinaabutan tayo kung mga martir, dito'y mat ayan tayo. Imagine mo tirigat dagiti puraw nga papadi niya. Nga awampay dalan, di mat iti, kabalyo pay laeng, magmagnada, piman isudat imay nang evangelize kanya tayo, awan amuda, iti lugar, kalasyak ko mamapanak ay Afrika, awan amok Apolos. Mapanda imay da, pinagpagnada dato imay da tayo binunbunyagan. Nukit kitaan tayo, auray man no, handa na ideklara nga iti pamatingam di aramid da nga mismo, maibilang damot nga kasla martir kuma. Ta isuda mo tinagtaltalinaed nga imay, nangit itad tibiyag da, aduma dagitay natay, na biktima, aduma dagitay napapatay, gapulaeng ti panangiwaragawag data, siyempre no, paganot tao, idi aga kaguram mo't nga umay, kasdyan. Kadagiti sakripisyo da nga imay. Anya pa dagiti ko natay nga mabalim mga martir, dagiti papadi mamadre kada dagiti misyonero mo't anangit itad tibiyag da. Tayong karigatan damot nga linipaten.
Linipat dati pamilyadan, dagiti misyonero launay ka, no maipunpon dag, handa pa yung agawid, iyayandan, dadtuydan. Tinalikodan da totally ti pamilyadan. Hangat nga martyrdom day jay, hangat nga kina martir nga taday jay. No, para lakit kini Apo Diyos. Kitaan nyo datayo nga Romano Katoliko, uray no, damatay nga padi tayo, hantay nga makidindin na apayanin to Apo Diyos. Sign ti martyrdom day jay, nga no inted mon, sisasagana ka pa yun. Nga uray kilawon da kadtan, iroruman da kadtan, topraan da kadtan. Kina martir mo't laang adayay. Kasla ko maibagamot ang martir. Bigbigan tayo dagiti saksakripisyo dagiti mun una. Ngam tataan niya mo dagiti kina martir nga maaramid. Dagiti misyonerong imay kanya tayo. Dagiti nagsakripisyo kada tayo. Idi ubing kami ka dabaak nga bakit nga mangidadaulo kada kami nga mapan makimisa nga aglualo. Nagbabaak na kami titaraken na. Num to pagsakasakaan na kami no simana ka nagpudot data tapok nila pagbadbad de kam nga ruot. Kaya diya inted na bagi naging mga dapay lang mga laki di ag hangat nga kina martir day jayan. Ten sakripisyo na mo't uray na uyong at ano agro-rosary kami ta sa bali obraan ko tiritiran na tabukot mo nga agun-uni nga kumudel. Kaya kina martir latamot napangkan nagmisa jay Mindanao tatay. At dadwa nga taga Masilag, nakitulag kanyak di malam, ta kinoy-kuyog dak di kalman nga napananglanlana kadagitay masaksakit nga babakit kin lalakay dita nakajamo nakainnam wan mo innam tinalanaan mi. O may kamto di Mindanao kun ada kadiyagad nga to dala day jay. Kuwen kagaputa mapan kam nga umuna ta dagbunyag isagana da pay alas 7 intayon. 7:30 intayon. May nalipatak maiden tumawag dakam Santo Tomas dadtoy da kumbenton kinagnagnada nagnada manen nga panji mas handa nga nagtricycle sada simang at may naki jamo naman from here nagnada manen nga naganja masilag sada na kahangat nga kinamartir dayta kun nakpiman madamas sermonan tay aganges-anges dang kasla abal-abal ti bannog da nang kamkamat jay misay so ti kunak ala kinamartir dayta gasum dayta nga sakripisyo oray da tayo. Ang nga no para kini Apo Diyos na idaton tayo. Imagine ta agawon ti simbaan ta oras mo. Nagmayat ti pan agbalyo donghaan, nagmayat ti pan agkwa. Nagmayat ti agingatot saka na tatan agsalong kapi. Ginuyod mo laeng. May kaagserbi ananusan ti agtraining. Ananusan nyo tapno napinpintas ti pan nakaiwaragawag ti ebanghelyo. At adu at benepisyon no mapangkaagbilag kinagapasaan. Ngam di pa nangited mo di bagim, no para ti pa nakaiwaragawag ti ibanghelyo, adda kinamartir na dayay. Adda sakripisyo na dayay. Kalakan niya tayo, dagiti sakripisyo tayo, hantay pa nga maideklarar, adda pa pagkapkapsutan tayo, tama nagbasol tayo latta. Ngam di aramid, no para iti panangilablaban tayo ti pamati, uray marigrigatan, uray no mairururuman, adda latta kinamartir na dayay. Isong aldaw tayo mabigbigan mo't ni Apo Diyos nga rod dagiti, di nga rod sakripisyo tayo ka, mga masapol nga po dendatenged tayo, tapno agbalin tayo nga martir. No di aramid tayo, may kay agdalos. Imagine mo ta may nga Sabado hangka umaway, umay kala tumulong nga agdalos. Hangat nga kina martir dayjay. Nagado nga oras mo nga mabalim mo nga aramaten ka, umay kala nga tumulong, gapot agserbi ka. Hangat nga kinamartir dayjay. Malaksid tinakamartiram ka dayta kinamarites mo kasabali mga saritaan daytan Kano da tayo kakabsat? No, hantay pa imot ang ideklara, hantay imot nga ikarkarit di sakripisyo, hantay mo ikarkarit dayjay aramid tayo para kini Apo Dios. Ngam dayjay damirpak nga agar aramid tayo, no para laki di king kuana, agaramid tinaimbag, ilablaban tayo ti pamati. Iwarwaragawag tayo ti pamati. Dayta ubingyo, anusam nga umay imisa. Hamu-amon to na niya tibunga na. Dayjay sakripisyo nga umay mangyan anos. Di mo amo ano nyon to tibunga nagtaubing dayta nga pamati. Imulmulam nga ron tinaunag nga pamati king kuana. Imulmulam nga ron tapno dumakkel nurture. Nga ti lokano ti manurture.
maparungbo di pamati king kuan na di ang basit a sakripisyo. Amin ala ko adagag sa utidakasen. Ada agaramid ti madin. Pinilim tinagpakumbaba. Tapno laeng maiwaragawag tinagan ni Apo Isos. Hanga marakas la aramid ti kinamartir mo laeng dayjay. Panagsakripisyo para iti pamati. Kano Red Wednesday no kunana won idaton tayo bigbigan tayo dagiti imuna nga pagtultuladan tayo. Dagiti naideklara mangkinhaan aduda nga nangited ti biagda. Nang ibuyat ti darada tapno paunag ti pamati tayo. Kay iti agdamamet urehan damot ang po den ti ulo tayo kada irareb nga naunag kada mapapatay tayo ngam di aramid. No ited tayo nga para kin ni Apo Dios mabalimot ang ibilbilang ni Apo Dios nga sakripisyo para ti panakaiwaragawag ti pamati tayo. So nga nga Domingo idaton tayo para kadagiti martir. No adda sakripisyo tayo mat nga adda di puso tayo mga agtarigagay uray nakapsot tayo nga agserserbilat ta mangited ti bagi tayo para ti panakaiwaragawag ti ebanghelyo uray nakapoy tayo ken mabalimot ang bilang daytoy nga kasla ko panangited ti biag tapno dumagdeg ti pamati panangited ti biag tapno mapauneg maiwaragawag ti pamati panangited ti biag tapno rumungbo nga adda nga marinada ti pamati dawaton tayo panangibabawat mo dagiti mun unang nagsakripisyo kada tayo sapay ko matamaaddan tayo mo ti puso panangited ti biag para kadagiti hanlang nga para kadagiti sumaruno uray da tayo para ti panagrungbo ti pamati kang runaan na ti panakaisalakan tayo.